Aloha kākou. Um, I kēia lā e nānā hou ana kākou i ka mokuna ʻekolu, ʻelima kiko ʻekolu. Um, no ka mea, um, ʻo nā pane ma nā, ma ka haʻawina, ʻaʻole paha i, i hōʻike mai i nā mea aʻu e, i makemake ai. No laila, e nānā hou kākou. ʻO ka mea mua, ʻo ia nō kēia hoʻokolohua. Ua kau wau i ka wai wela ma kekahi kīʻaha, ua kau wau i ka wai anuanu me ka hau i loko o kekahi. ʻEā? A ua kali wau a mālie kēlā wai, kū kēlā wai. A Ma hope mai, ua kau wau i kēlā wai hoʻokala meaʻai i loko. Nā mea ʻelua. A, ʻo kā kākou i ʻike ai, ʻo ka wai wela, ʻo ia ka mea ma ka ʻaoʻao hema, ua ʻōʻā, ʻeā, ua kāwili ʻia kēlā wai me ka ʻāwīwī, ʻeā, a ʻo ka, um, ka wai anuanu, ua ʻano lohi kēlā ʻōʻā ʻana. Eia naʻe, um, ma hope o kekahi, um, mau minuke, ua ʻōʻā pono kēlā wai wela a ʻo ka wai anuanu, ʻaʻole i pau, a ua, ua pono paha, like, hoʻokahi hola paha, a hele a pulu loa kēlā wai anuanu. Akā, he aha ka mea nui o kēia wikiō? He aha ka manaʻo nui? ʻEā? So, ma, ma mua ua aʻo kākou e pili ana i ka, um, ka, um, absolute zero, ʻo ia hoʻi ʻole kelewine, ʻae. Um, he mea anuanu loa, yeah, like negative 400 degrees or something like that, right? So, ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano anuanu. So, even ice water, yeah, um, loaʻa ka ikehu i loko. Yeah? A no laila, ʻo, ʻo kēlā wai, ua, e neʻe ana nā latoma ma ʻō a ma ʻaneʻi. ʻAʻole paha me ka ʻāwīwī, you know, e like me kekahi sloth paha. You know, ʻano, ʻano lohi ko lākou neʻe ʻana, um, akā e neʻe ana nō, no ka mea, he ikehu ko ka wai huʻihuʻi. ʻO ka wai wela naʻe, um, nui loa ka ikehu. ʻEā? ʻO ka wela, he ikehu kēlā. A ʻoiai ua nui loa ka ikehu, ua ʻāwīwī loa ka neʻe ʻana o nā latoma wai ma ʻō a ma ʻaneʻi. Hiki nō? A no laila, um, ʻo ia ka manaʻo nui o kēia hoʻokoluhua. E, e hōʻike ana wau iā ʻoe, um, he ikehu ko nā mea a pau, no ka mea, ʻaʻole anuanu loa e like me ʻole kelewine. Akā, um, inā wela, ʻoi aku ka nui o ka ikehu, a ʻoi aku ka ʻāwīwī o ka neʻe ʻana o nā latoma, a pēlā nō nā latoma wai, a ma hope e ʻike ana kākou, pēlā nō nā latoma ea kekahi. Inā wela ke ea, makemake lākou e hele me ka ʻāwīwī loa ma ʻō a ma ʻaneʻi. Okay. No laila, eia kēia hoʻokolohua ʻelua, ʻeā, uh, ke just call me kēia wikiō, but ʻaʻole kākou e, e nānā ana. Um, ma kēia ʻōmole nei, um, you know, uh, hiki i ka ea ke uh, komo i loko ma, ma kēlā puka ma luna. Hiki ke komo wale i loko, hiki ke haʻalele wale uh, e like me ka makemake. A no laila, uh, ua like ka mīkā o waho me ka mīkā o loko o kēlā uh, ʻōmole, o kēlā mau ʻōmole ʻelua. Hiki nō? Uh,. Akā, uh, ma hope ua, ua poʻi wau, ua, okay, kala mai. Uh, ma kēia mea nei, ua ninini wau i kēia wai uh, wela loa uh, i loko o kēia uh, ʻōmole. Hiki nō. A me ka hele ʻana o kēlā wai uh, wela loa i loko o kēlā uh, ʻōmole, ua hele nō a wela ke ea. Ua, ua ʻano hoʻolulu, hoʻoluliluli wau i kēlā ʻōmole, yeah, i hiki ke uh, hele kēlā, ka wela o kēlā wai i loko o ke ea, yeah, a no laila ua wela ke ea i loko o kēlā ʻōmole. ʻAʻole wela e like me koʻu uh, kau ʻana i loko o kekahi uh, ʻomawawe, but um, yeah, ua ʻano wela kēlā ea. And ʻo, ʻo kaʻu nīnau iā ʻoukou, he aha ka hana o ke ea inā wela? ʻAkahi nō a pane kākou i kēlā nīnau ma kēlā wai uh, wela. Yeah, e holo ana nā lotoma i ʻō a i ʻaneʻi me ka ʻāwīwī ma muli o ka wela. A no laila, pēlā nō nā lātoma ea kekahi. A ʻoiai ua hele nō a wela lākou, e neʻe ana lākou ma ʻō a ma ʻaneʻi me ka ʻāwīwī, a e kuʻi ana lākou i nā paia o kēlā ʻōmole, a me ka hoʻāʻo ʻana e, e hele ma ʻō a ma ʻaneʻi, akā, um, Ua ʻano paʻa lākou i loko o kēlā ʻōmole, akā, ʻo kekahi, ua lele lākou i luna, a ua haʻalele lākou i kēlā ʻōmole. Yeah? No laila, um, ma hope o kekahi minuke, um, ʻaʻole i nui nā lātoma ea i koe i loko o kēlā ʻōmole. ʻOiai ua wela lākou, e neʻe ana lākou a ua haʻalele lākou. No laila, ʻaʻole nui nā lātoma ea, ʻokikene, naikokene, H2O, yeah? Um, ʻaʻole i nui nā lātoma i koe. A ma hope o kēlā, ua poʻi wau, yeah, i kēlā uh, ʻōmole. No laila, ʻO nā lātoma ea i haʻalele, ʻaʻole hiki ke hoʻi mai. A e like me kaʻu i ʻōlelo ai, ʻaʻole i nui nā lātoma ea i koe. A ma hope o kekahi mau minuke, ua maʻalili ka wela o kēlā ea, ua hele a anuanu hou, yeah? A no laila, ʻaʻole lākou holo ma ʻō a ma ʻaneʻi. ʻAʻole lākou e kuʻi ana i nā paia, a me ka ikaika loa. E kuʻi ana nō i nā paia, akā ʻaʻole me ka ikaika loa e like me ma mua. Akā, ma waho, nui loa nā lātoma, ʻeā, e pahu ana i nā paia o kēia ʻōmole. A no laila, um, yeah, ua pahu lākou i ka ʻaoʻao nā paia o kēlā ʻōmole, a no laila ua hele a liʻiliʻi kēlā ʻōmole. Okay? So, ʻo ia nō ka manaʻo nui o kēia wikiō. A ma hope o kēlā, aia kekahi wikiō hou. Yeah. Uh, this one is uh, Kumu Puhi bringing it to a whole nother level. Yeah? No ka mea, ʻaʻole wau um, i ninini i ka wai wela i loko o kēlā ʻōmole. No way, ua kau wau i kēia mau kini ma luna o ke kapuahi. A ua hele nō a wela loa. Ua, ua kau wau i ka wai i loko o kēia mau ʻōmole, ʻaʻole nui, you know, liʻiliʻi wale nō. A ua paila kēlā wai. You know, the, the water was boiling hot. Yeah? A no laila, ke paila ka wai, hele kekahi o nā lātoma wai i loko o ke ea. A ʻo ke ea i loko o kēia mau kini, ua hele nō a wela loa. A no laila, e hele ana lākou ma ʻō a ma ʻaneʻi me ka ʻāwīwī loa. ʻEā, a ʻo ka hapanui o lākou, ua haʻalele lākou i kēlā kini mai kēlā puka ma luna. Hiki nō. Um, he mau kini kēia, ua inu ʻia ka, ka tī. Yeah. Um, so he puka ko luna. So e haʻalele ana ka hapa nui o nā lātoma ea. Okay? And then, ua hoʻohuli wau i kēlā uh, mea. Uh, ua kau wau i loko. o kēlā wai, yeah, and um, yeah, ua miki ʻia kēlā ea o loko, a ʻo nā, um, ʻo nā ea, nā latoma ea ma waho, ʻoi loa aku ka nui, ua pau ka wela o ke ea ma loko, and ʻaʻole nui nā latoma i koe, a no laila, ua ʻoi loa aku ka nui o ka mika ma waho ma mua o ka mika ma loko, a ua pahu ʻia, ua, ua hoʻopē ʻia nā, nā paia o kēlā kini, ʻeā, a pēlā nō ka hopena. ʻEā, a ua, ua ʻike paha ʻoukou, ua komo ka wai i loko o kēlā, o kēlā puka. ʻEā, no ka mea, um, ʻaʻole i nui nā latoma i loko o kēlā kini, A ua hele nō a maʻalili, ua hele nō a anuanu kēlā mau latoma. So, ua ʻoi loa aku ka mika ma waho, ʻaʻole e pahu ana ma ka paia wale nō, e, e pahu ana ka, ka wai i kēlā ʻaoʻao o ka puka, a ua komo ka wai i loko o kēlā ʻōmole. So, pēlā nō ka ʻokoʻa o ka wela ma loko a ma waho. Ua pau ka wela o kēlā kini ma muli o kēlā wai. Yeah. Okay. So, um, you know, aia nō kēia mau manaʻo nui. Uh, manaʻolana wau ua kākau ʻoe ma kou puke moʻomanaʻo, akā e, e nānā hou kākou i kēia mau uh, manaʻo nui. ʻO ka helu ʻekahi, uh, neʻe nā latoma uh, wai ma ʻō a ma ʻaneʻi i nā manawa a pau. Even ma ka wai huʻihuʻi, even ma ke ea anuanu. Yeah. A ʻoi aku ka ʻāwīwī o ka neʻe ʻana o nā latoma wela uh, ma mua o nā latoma anuanu. Yeah. And um, neʻe nā latoma wai no ka mea he ikehu ko lākou. A me nā latoma ea. Kēia ea nei, anuanu kēia kakahiaka nei, akā um, ke neʻe nei nā latoma ma ʻō a ma ʻaneʻi. ʻAʻole ma ke ʻano like makani, yeah, like ʻo ka makani, like nui loa, ʻāwīwī loa ka neʻe ʻana o nā latoma ea. Akā, ʻo kēia mau latoma ea ma loko nei, ke neʻe nei nō. ʻIke nō? No ka mea, he ikehu ko lākou. ʻAʻole wela loa, ʻaʻole nui loa ka ikehu, akā, he ikehu nō. Um, what's going on? Okay. Yeah, aia nō kekahi mau manaʻo hou. Okay. So, uh, ʻōlelo kēia ua, ua like ka, nu, ka mika o waho me ka mika o loko. Right? Okay, helu ʻehā, aia ka mika ma ʻō a ma ʻaneʻi. Emi iho ka nui o ka mika ma luna o Mauna Kea. Yeah? Um, nui loa nā latoma ma lalo, no ka, ma muli o ke kaumaha o nā latoma. So ke hele ʻoe, you know, at sea level, um, nui nā latoma. Akā, ke hele ʻoe i luna, um, no ke kaumaha o nā latoma, uh, CO2, ʻokikene, naikokene, right? Kaumaha lākou. Hele lākou i lalo. Yeah? Um, ʻaʻole nui loa nā latoma ma luna o Mauna Kea. ʻAno paʻakikī ka hanu ʻana, ʻaʻole anei? Uh, ua hele wau, ʻaʻole wau i hele ma luna loa o, o Mauna Kea, but, you know, Ua hele a pōniuniu mākou a pau, ʻaʻole maʻa i ka nele ʻana i ka ʻokikene ʻole. Okay? So, um, um, ma ʻAmelika, loaʻa iā lākou kēia mea ʻo ka barometer. Yeah. And, and ana kēia mea i ka nui o ka mīkā um, o ko, la, ko lākou ea. A he mea nui kēlā no nā ʻino. Yeah, e, e hiki nō ke hōʻike mai inā e, e ua mai ana, inā e ʻino mai ana, and you know, ma kekahi mau wahi ma ʻAmelika, inā e loaʻa ana ka tornado. Yeah. So, ʻaʻole kākou maʻa i kēia mea, but ma ʻAmelika, maʻa lākou. Um, I kekahi lā, hiki iaʻu ke hōʻike iā ʻoukou i ka Portuguese barometer. Yeah. E hoʻomanaʻo mai. Malia paha e hana wau i wikiō. Ok, helu ʻelima, um, ke hele nō a wela nā, lā, nā lātoma, hoʻomaka lākou e neʻe ma ʻō a ma ʻaneʻi me ka ʻāwīwī. Yeah, so, aia i loko o kēia wahi, um, ke, ke holo nei um, lākou me ka ʻāwīwī, a uh, ʻo kekahi e kuʻi ana i ka paia o kēia ʻōmole, yeah, a laila ricochet lākou, Yeah. Yeah, kēia mea kuʻi kēia paia, then lele, a kuʻi kēia paia, a lele pēlā. So ke, ke hōʻike mai nei uh, kēia mau arrows, yeah, um, i ka um, nui o ka uh, manehu e, e pahu ana i ka paia o kēlā ʻōmole. Okay? So inā wela, ʻoi aku ka ʻāwīwī o ko lākou kuʻi ʻana i nā paia pēlā. And um, inā um, hele nō a wela, a hoʻomaka lākou e, e hele ma ʻō a ma ʻaneʻi me ka ʻāwīwī, um, piʻi aʻe ka mīkā. Yeah? So, um, ʻo kekahi laʻana, aia kēia kiʻi, um, you know, uh, hoʻopihapiha kākou i ke ea o, o ko kākou taea, um, o, o ka paikikala, o, o ke kaʻa paha, yeah, um, and, you know, inā ʻano, ʻano uh, kuʻu ke ea mai ka taea mai, uh, hele nō a pālahalaha, yeah, your, your tire comes flat. Um, yeah, then pono ʻoe hoʻopiapia i ke ea. And pehea ʻoe ʻike ai i ka nui o ke ea i loko o kēlā taea? Um, aia kēia mea ana, yeah, and e, e ana ana kēia mea i ke aha? E, e ana ana i ka mīkā. Yeah. Um, ʻano ʻē, it's um, pounds per square inch. Yeah. Um, ma kahi o uh, grams per uh, cubic centimeter. Yeah. Okay. So, you know, ʻo ia kekahi la, laʻana o ka mīkā. Yeah? Inā hele ʻoe i ka taea, uh, pa, kaomi ʻoe i kēlā that little pin thing in the middle, uh, e kuʻu ana ke ea. No ke aha? Nui loa ka ikehu, uh, ka, ka mīkā. Hiki nō? And then, um, inā pālahalaha ka taea, a kaomi ʻoe i kēlā mea, ʻaʻole nui ke ea e, e puka mai ana, ʻaʻole me ka ikaika loa. Yeah? Pēlā nō ka mīkā. Hiki nō? A ke hele nō a anuanu nā, nā lātoma, a hoʻomaka lākou e neʻe ma ʻō a ma ʻaneʻi me ka lohi. Akā, um, Inā um, ua wela, ua nui ka mīkā, and then ua hele a anuanu, ua emi iho ka mīkā. Okay, so, you know, inā wela, uh, piʻi ka mīkā. Inā anuanu, uh, emi iho ka mīkā. Hiki nō? Inā, inā um, hāiki, Hele nō a liʻiliʻi ka wahi, a piʻi aʻe ka mīkā. Inā hele a nui ka pihanahaka, a emi iho ka mīkā. So, inā um, makemake ke ea wela e, e holo ma ʻō a ma ʻaneʻi, um, ʻaʻole hiki paha ke hele i lalo, aia ka honua ma laila. Yeah? Um, aia nui, nui nā lātoma ea ma lalo, yeah, e like me ka ʻilikai, ka um, sea level, yeah? But inā hele ʻoe ma luna, like Mauna Kea, ʻaʻole nui nā lātoma ma luna. Yeah? So, ke hele a wela ke ea, ʻoi aku ka maʻalahi o ka hele ʻana i luna. Yeah? Cause e kuʻi ana lākou i nā mea he nui ma lalo, but ʻaʻole nui nā mea e kuʻi ai inā hele i luna. No laila, um, makemake ke ea wela e hele i luna. Makemake ke ea anuanu e hele i lalo. Inā wehe ʻoe i kou pahu hau, ka pahu hau paʻa, ʻike ʻoe i kēlā ʻano uahi mea, you know, it's like smoke looking, yeah. Um, ʻike ana ʻoe, hele ana kēlā i lalo. No ka mea, anuanu kēlā ea. Hele ana i lalo. Yeah? And then, kēia hot air balloon, uh, wela kēlā ea, hele kēlā ea i luna. So, pehea lākou e hele ai i lalo? Hoʻopio lākou i kēlā ahi. And pau ka wela, hoʻomaka kēlā e hele i lalo. So, makemake ke ea anuanu e hele i lalo? ʻO, a ma kēia mea, a ua miki iho ke kini ma muli o ka paio ʻana o ka mīkā o loko me ka mīkā o waho. Yeah, so ua nui loa ka mīkā ma waho, and ua emi iho ka mīkā ma loko, a ua lanakila ka mīkā o waho, ua pahu lākou i nā paia o kēlā uh, kini, a ua hoʻopē ʻia. Hū, nui nā manaʻo nui. Ma ka pāluna nei, a ke paio nei nā lātoma ea ma loko me nā lātoma ea ma waho. Um, ʻaʻole e loli ana ka nui o kēlā pāluna, no laila, um, ua ʻano kaulike ka nui o ka pahu ʻana i kēia manawa. Nobody's winning. Okay. ʻO ia wale nō, a no laila, um, e hoʻi ʻoukou i ka haʻawina ʻelima kiko ʻekolu B, a e pane i nā nīnau. Uh, mai poina, ia, pono e pane i nā nīnau no ke aha mai. Hiki nō, mamake wau iā ʻoukou e wehewehe i nā mea aʻu i wehewehe ai ma kēia wikiō, a no laila mahalo uh, iā ʻoukou uh, i ko ʻoukou hoʻolohe ʻana mai.